Sadag. Napalabas, kinasarita ni Doña Caridad ni Albert maipapan iti sitwasyon da nga agasawa. Kinuna ni Doña Caridad asaan arumbang ani Albert ti agsakripisyo iti sitwasyon da kanilayka. Ngem imbaga ni Albert nga awan apulos ti panagbabawi na. Banag anakarkaron anang rubrub iti pungtot ni Doña Caridad. Iti sabali abangir, napunas laeng ti panagdanag ni Dan, idi nakapanawan ni Don Fausto iti opisina, apaman ang nakasangpet ijay ni Misty. Kabayatan na, kinasarita ni Albert ti amana. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Sadag! Kaya't ko kung mga ipakada-kada kayo ti panagnagad mi kinilay kay resort, Papa. Ha? Ne. Huwag ngagpaiso, iho. Kapintasan ni Jaya pag naadan yung agasawa. Tilang pampanunutak. Kat ang mga nusan nga umanugot ni Tito Fausto. Nang runakat saan anatungpal ti saritaan nyo, ani Misty ti kasar ko. Imposible nga agkad-kaday, Jay, iho. Siya kung ti makaamukan ko na. Agpaiso, Papa? Wan, iho. Sige, mayat tinapanunot mo. Kasayatan no ijay kayo laangan nga agnaed. Barang no makatulong pa iti kaadayo ijay resort iti panagimbag ni Laika. Dahita nga rod mo ti pampanunutak, Papa. Kaano ti planom nga ipapanyo ijay resort? Iti kabitan ng panawan. Iso akin nasarita kayo itan. Nang runak at marik na katalaga asa na kayat ni Mama ti kaadda dito ni Laika. Anya? Dahita tagpaiso, Papa. Iso nga imbaga ko ni Mama, apumanaw kami dito iti mabihit. Ngamin, kaya't kumot aya dayo ta asawak iti pungtot ni Mama. Pampanunutam ka di manen, ti inaramid kan ka ni Senyora Caridad. Nana, Sana bale, balasang ko. Patyak nga aramidan ni Albert ti rumbang. anya di kaya tiyo asawan, Nana? Imbagak kan kwa na tinapasamak. Nadlaw ko anak pungtot. Ngam amok asaan na asungatan ti inana. Nana, saan nyo lakuman nga imbagakan ko na tinapasamak? Rumbang laeng amaamuan na. Asawa na ka ni Albert. Kat rumbang laeng amaamuan na ti anyaman amapaspasamak kan ka. Hanggang di ka agdanag. Tamamati ak nga amon ni Albert, no anya ti rumbang nga aramidan na. Saan nga garamid day jay iti nakarkaro pay apagtaudan ti parikot. Awan ti parikot iti dayta panyero. Ken uray saan mo nga ibaga kanyak, tadamet ti karbengam nga agdesisyon. Amok dayta panyero, gaminyawag ko ken ka tapno mamuam. Ket amok apakaragsakam dayta. Dayta ti pudno, panyero. Nalakalangan nga ipambar ko, sumarong karak e resort. Ngam ti talaga agagarak, kat ti anak ko. Dayta ngarod kahit. Agyamanakan ka, panyero. Awanan yaman na panyero. Kenam mo kakasapulan nila'y kati lugar akas si resort. Agyamanak iti concern mo iti anak ko, panyero. Kat sapay la ko mangarod. Tagimbag ijay ti anak ko. No pumanaw dito'y Dalbert. Nasaysaya at pa'y no pumanaw kamutan simang. Senyora, Yak kasapulan dagiti kas kada kayo dito'y. Iso pumanaw kayo aminan. Senyora, anya ka di tinagbasulan dagiti kas kada kami kan ka. Kaya't mo amamuan? Bueno, ibagak. Kas kada kayo, tinagbalin a babae ni Amado. Senyora, Di mo ibaga at di mo ammo ti maipapan iti dayta. Gaputa si kapay iti tinangan andi ngay kanyak. pagyamanak,
Taamuyo abigbigan day ta nagapuanak, senyora. Kinapudno na, uray sa bali ti trato yo kadagiti kas kanyak. Diyak kumakayat ti mayadayo kada kayo. Ngamno talaga akayat nakmeten apapanawan. Awan ti maaramidak. Takas iti imbagayon. Da kayo ti amumi. Kat ti kayat yo ti matungpan. Mas da awak man, Dan. Apay mat, Misty. Saan ngamin ngagparparik na kanyak ni Tita Caridad? Anya? Nakaskas da ako. Sigud mat akanayon ngagparik na kanyak. Ngam ita, man-mano nga umawag when numakisinarak kanyak. Amangan no damit sa gubanit na. Jakpat yan akas na. Anya? Amangan no dakit di matan ti sabali apang panunutan na. Amangan no bimalikad-kit din. Anya? Tusumat ni Tita Caridad. Ngam sa anak apaabak kan kuana. Saan amabalin? Nagasat ka talaga. Sika babae. Ha? Senyora, Talaga adyak maklon na si kalaang tinangisukatan kanyak ti anak ko. ladingitan. No iti panagriknayo kat inagaw ko kada kayo ni Albert, senyora. Ngam saan nga agpaiso dayta? Di ka nagkalintagan. Agdadata lang nga ruden nga inagaw mo ti anak ko. Ngam sikilaang. Natangkan ti ulo ni Albert. Makamungarod iti biyag na. Mabalin ka di, senyora. Uray guraan da ko man. Basta saan yun nga iramraman ni Albert. Anak yun ni Albert. Kat saan arumbang aguraan nyo? Amin ngagbalin anasingad kadagiti kasken kaakita ti babae. Kakurak. Ha? Kat oray no anak ko ni Albert. Kagurak. Gaputayin sukat nak iti kasken kalaeng akita ti babae. Anya ti inaramid kan ka ni senyora, Laika. Ibagam ko makanyak. Awan na si Mang. Laika, jay kuma agpaiso. Pangaasim, ibagam kanyak. Di kay agdanag kunakmat na si Mang. Awan ti madi nga inaramid kanyak ti ina ni Albert. Kinasarita naklaan. Laika, Dayta ti agpaiso, nana. Patsandak ko ma. kasla nga minsaan ang nakapapati, balasang ko. Amok no kasano ti gura na kan ka. Kadagitikas kadata. Isu adyak patsan nga awan ti madi nga inaramid na. Nana, saan aga po takas jay ti kababalin ni Senyora Caridad? Kadngan tayo latan. Agtalag tayo kumalata nga adalat tamat gundaway ti panagbaliw na. Kat saan tayo ko mga ipaidam day ta agundaway kan kuana. Amangan no anya man ti inaramid ni mamam kan nilay ka. Nana si ma'am. Uray anya ti araramidak barok. Saan akayat nga ibaga kanyak nilay ka ti pudno. Sa nabali, nana. Tapumanaw kami dito. Ha? No kasta. Pudno nga rod ti imbaga kanyak ni senyora. Isumot lagayam apapapanawan nakmatan. Anya? Inaramid ni mama ti kasta? Wen barok. Talaga akagura na dagiti kas kanyak. Tasigon kan kuana. Kas kanyak kano tinakailaw anan idi ni papam. Nana si ma'am. Ano siyakla amay sa jak ko makayat ti pumanaw. Tanalpas kon nga ingkari iti bagik nga agtalinaed akon iti pamilyayo aging gat ingana.
Hangam, anya ngay nga rod. Kas jay matikayat ni mamam. Nana si Mang. Imbilang kayo na may kaduwang inak. Naanya ti ko nayo. Sumurot kayo langan kada kami kanilay ka. Ha? Agpaiso, barok? Wan nana. Italig ko kada kayo nilay ka. Gaputa mo ka saan nyo abaybayan. Kabayatan nga dadagiti banag anasken nga asikaswag. Kasayaatan siguro no awagan pa mo na. Anya ti amom, amangan no awan ijay. Sa bagay, kapintasan day taasing-asing mo, Dan. Narigat mat no agbanugak lang ang amapan. Ngamjak mat gayam maabutan ijay. Wen ah, Ngam no bilang laang. Mabalin ako yung ganat. sa di no. No bilang tamakisin narak kanyak ni Tita Caridad. Awan ti parikot, misti. Day talaga yan. Okay. Agyaman hak, Dan. Talaga anatang kanti ulo ni Albert. Pinatuloy na latta ti plano na. Kasanupay itaaparigatak dayjay alay ka. Kat impanaunan. Agdadata asya kinagbanag ang maag. Kapoy ti kastoy anapasamak. Caridad. Amok. Uray no kasano tiguram. Di mo kumamot kaya't apumanaw dito iti kakaiso na nga anak ta, numabalin. Ha? Uray kasano ti kinatangkan ti pusom. Lumok ng lata, nang runa no may papankin ni Albert. Agbabawi ka kadi, gapoy di. Saan? Anya. Oray anya ti mapaspasamak. Jak pagbabawian dagiti nagbalin a pangeddeng ko. Saan? Apulos! Apay asaan asungsungbatan ni Tita Caridad ti cellphone na. Pudno nga ti atap ko. Adi na kun kayat akasarita. Gapot adinan kayat ti makikonsabos kanya. Saan ang mabalin ti kastoy? Jak agsart ang amangawag kan ko na. Misty, nasayat mo tay mawag ka. Tita, apay anagbayag kayo anang sungbat iti awag ko. Pasensya kan. Adda dito'y silid ti cellphone ko. Adda kami itay ka ni Amado ijay umunakad saran. Agsubsubang kami. Anya? Apay tita, anya ti parikot. Timanawan dito'y balay ni Albert. Anya? Dahil tati agpaiso. Impanaw nan jay inutil nga asawa na. Sa dino tinapananda, Tita Caridad. Pangaasiyo tay bagayo kumakanyak. No sa dino tinapananda. Mamamak nga gulimak kuman ti biyag ti anak ko. Iti panagnaed da iti resort. Kuma, panyero. Inaklon kanyak ni Albert a medyo marigatan. Gapo iti negosyo mi. Ngam imbagakan kwa na nakasagana ka tumulong. Talaga ajak nagbidot, idi nakitulagakan ka. Akayat ko amanugangan ti putot mo, panyero. Ita, mapampanag na ka kung asaan na ka nagbidot. Isu na lang tasan mat ani Misty. Panyero, di mon ituloy nga ibaga da ita. Tapat siya nga mom anakarkaro pa'y itatiragsak ko. Tanilay ka tinakaginasat ni Albert. Kat amom no anya ti makagapo. Panyero, Iso manipod ita. Diya kun kaya ta mapagsaritaan pa iti maipapan iti panagasawa ko mada Albert kan Misty. Ta kontento ak ang nagkagasat ti anak mo. Kanilay ka nga anak ko. Kas tagayam ti mapaspasamak ita iji balay da Albert.
Wandan, ngam awanan ijay da Albert kanday chay alay ka. Misty? Nasiribmat ni Albert. Kaya't naaya dayo itiriribok ti asawa na. Kaya't na nga ikan itinaulimak apa nagbiag day chay amot tsatsang. Anya ti plano mita? Saan ko ang magustuhan day ti amapaspasamaktan? Kasanupay ang may patungpal ko ti panagibalas ko. No inya day umatan ni Albert day chay ababay. Misty? Amamunak dan. Sa anak ngagsardang, aging gaadyak magunod ti kayat ko. Naskan amapukaw nilay ka. Tapno matagikwak matlang ni Albert. Ha? Anya nga ti Aramida? Surutak ida. Iti uray sa dino apapananda. Anya ti pangpanggapan ni Misty. Gagayem, di uliwayan na denggen, tili malaangan apaset, tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, kinasarita ni Albert ti Amana, ket kinid daw na ti panagnaagdan kanilay ka iti resort. Tabareng no makatulong pa iti aglawlaw iti panagimbag ti babae. Sanen a pinidwan ni Albert tinagsao, ket imanugot adagosen ni Don Amado. Iti sabali a bangir, nagustuhan met ni Don Fausto tinagbalin a panggedeng ni Albert. Iso analaos ti ragsak daytoy, idi inyawag ken kuana ni Don Amado ti amin. Kabayatan na, naamuan metlang ni Misty ti maipapan iti inaramid ni Albert. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Nasiribmat ni Albert. Kaya't na ayadayo itiriribok ti asawa na. Kaya't na nga ikan itinaulimak a panagbiag day jay amot tsatsang. Anya ti plano mita? Saan ko ang magustuhan day ti amapaspasamaktan? Kasanupay ang may patungpal ko ti panagibalas ko. No inya day umatan ni Albert day jay a babae. Misty? Amamunak dan. Sa anak ngagsardang, aging gaadyak magunod ti kayat ko. Naskan amapukaw nilay ka. Tapno matagikwak matlang ni Albert. Ha? Anya nga ti Aramida? Surutak ida iti uray sa dino apapananda. Anya? Katnam na maag titulong mo, Dan. Kuyugan nak amang surot kadakwana. Ha? Nagkari ka kanyak. Imbagam at tulungan nak iti anyaman a plano nga isayangkat ko. Iso adinak kumapaayan. Ngamin, daytoyan ti kapintasan agundamay. Ama subadam ti kinaimbag nga impariknak ken ka. Nagpintas ditoy, Albert. Marik na kapimig sa akit ti kaadata yun ditoy. Agyaman at nukasta. Saan agyaman at bito. Laika. Iso na laang tano ditoy tayon nga agnaad. Dakala gastos dayta. Di kagdanag. Kukwa da papakan Tito Amado dito a resort. Iso asaan arumbang nagbayad tayo ti panagnaid tayo dito ay. Kasta ka di? Dahil tatipon mo. Katnam na mag anaragsak kay ti kadatan dito ay. Nangro na kadwatan ni Nana si Man. Nalaos ti ragsak ko, Albert. Ngam maladingitan naklata para kan ka. Ha? Apay ko ma. Gaputa, nayadayukan kada papam kan Senyora Caridad. Laika. Amok tirik na ti mayadayo itinaganak.
Iso nga amok no anya ti marikrik nam. Awan na nyaman na. Tinapatay kat kadan na ka dito eh. Albert, Asawa ka. Si katirumbang akadin na. Panunutot langan anay adaywa kadagiti dadakkel ko. Tarumbang lang isakad ko ti bukod ko a pamilya binangon ko. Di mat, rumbang lang sumina ti anak kadagiti dadakkel na. Nubuklan ng ti pamilya na. ha? Kastalangan ti panunutan. Tapno na anayas lang ti amin katata. Albert, agyamanak ha. Diyak ni namnama adumtang ti kastoy apagtang itibiyag ko. Impagarot ko no pasing latan asaang kan limdo tinaitan ni agasat ko. Ngam idi simbangpot ka itibiyag ko. Nakariknak iti baro namnama. Kat ita, makunak a kompletong tibiyag ko. Kat no bilang ipulang ko ni iti Diyos, tibulod ko abiyag. Nakasagana ako. Anya, Laika, mabaling ka di. Saan ka kumangagsaw iti kasta? Kaya't nakka di na panawan. Saan? Tano mabalin. Kaya't ko tiyagtali na iti sidong mo'y tiyagnanayon. Abay nga rod kasta ti bagbagam. Kaya't kalaan nga isagana iti mabalin ang mapasamak, Albert. Isong aramidak ti kastoy. Ha? Siguro, ti amom kat nakaturog akidag sarsarita kayo iti doktor. Iti kaadak iti hospital. Ngam saan, Albert? Nakariingak iti. Kat nangag ko amin ang nagsaritaan nyo. Anya, Iso nga amok ti pagkatanas ka na sarangtag. Kat saan laaday ta? Tasigodan nga amok nga amangan numatawid ko mat ti saan ang mailawlawag idi asakit. Daydi na. anya ti kayat mo asawan, Laika? Dumngag ka, Albert. Isalaysay ko kad kati amin. Iti kasta. Maisaganam ti bagin. Anya di kunam, iha. Kayat ko tiyag bakasyon, papa. Sige, adakan ka dayta. Agam sa dino ti pagbakasyonam. Plano mi kinidan ti mapan ije Palawan. Kakuyog mo ni Dan. Wan, papa. Katnam na maag asaandak alapdan no agkuyog kami kinidan. Apay kumalapdan ka, iha. Saan ka alapdan? Agyaman hak no kasta. Binilin kon ana imbag ti sekretariat. Isupay lang ang ti makaamo ija opisina. Sana bale, taawan mo ti dakkel at transaksyon ang mapadpadaanan. Okay, iha. Kat namnamag nga iti panagbakasyon mo, akakuyog mo ni Dan. Masarakam matan ti podpod no aragsak, ana itani, parakan ka. Barok, madlaw ko at talaga ang napintas para kanilay ka ti kaadda tayon ditoy. Nana si Mang. Manipod imay tayo ditoy. Jack pa'y napuutan nga inreklamo ni Laika adim mikarte pa nagsakit ti ulo na. Podno day tanana si Mang. Ay, sapay lakuma. Taagimbagan iti husto ni Laika. Iti kaadda tayon ditoy. Day tamot tinamnamahag, nana si Mang. Sapay la ko ma. Ne, apay ngay akas ta ti jar mo, Barok. Sapay lakuma, kunam. Angam day talangam. Kaslaawan mo tanam namam. Narigat nga ilawlawag, nana. Nga may sa tamo kita. Orayan niya pa'y ti mapaspasamak. Ipaay ko ti amin na pagragsakan ta asawak. Nga oray pa'y kaipapanandaytan ti panagladingit ko.
Sigurado ka kadi, Misty? Iti isayang kat ko a plano? Wan, sigurado ak. Madama nga rodan ti biyahe ta. Saan ka di? Ngam ti amo ni papa kat mapantaag bakasyon ijay Palawan. Ti kayat ko asawan, ket ti panangitalag mo iti sekretaryam iti amin iti opisina. Sigurado ka nga iso lang ti makam mo iti amin ijay? Ket awanan ti sabali pay? Wan, Dan. Kan anya ka di ti pagdanagam may papan ijay opisina. Napanunot ko lang amin. Ang mga numapan ijay ni papam, bayat ti kaawanta. Ket iso ti ag-take over. Anya ko matiparikot. Amka nga mga no da makaibaga kenkwa na kadagiti inararamid mo. Ken ti panangkalkalob ko kenkwa na kadagiti inararamid mo idi. Saanan nga importante kanyak daytadan. Tinapatag ita kanyak. Kat maipatumpal ko ti plano. Naskan amapukaw iti dalan ko nilay ka. Tapno ag tinagtumatla ang kanyak ni Albert. Anya? Ay, delikado na ito Ang mga numailawan nga agsukain kadagiti papeles ni Don Fausto. No bilang laeng. Ang mga numaduktalan ng tukit din ti amin. Talaga akay-kayat mo ti agtalinaod dito'y igid ti baybayan niya. Balasang ko. Mayatirig nakitikadak dito'y nana si Mang. Panagrig nakat. Awa na pulos ti parikot ko. Gapo itikadak dito'y. Apay, Laika. Adda aya parikot mo. Dakal, nana si Mang. Ha? Anya ko mati parikot mo. Parikot ko no kasano nga isagana ni Albert. Iti mabali na mapasama kanyak. Anya ka din dayta nga ibagbagham. Amok ti amin may papan iti kasasaad ko, nana si Mang. Ngamin, nangag ko ti amin asaritaan da Albert ken ti doktor ko. Idiadak pay lang iti ospital. Laika. Iso nga awan na pulos ti nailimod kanyak, nana. Amok ti amin. Panagkunakat agulimakan ti amin, Panyero. Apay, Panyero. Nagbakasyon nga minda mistikan dan ije Palawan. Kasta ka di. Uwan, Panyero. Nanamak nga iti kadada ijay. Kaya't maurnos ken maamiris dati maipapan kadakwada. Anya ti kayat mo asawan? Anyat amom. Mga no da mistikan dan gayam ti agkagasat. Among Panyero, maragsakan ak iti dayta na saom. Panyero, San nga minarumbeng, agaputama ko na asan tayo akapadpada iti estado, ket sana na maibagay kada tayo. Wano kadagiti anak tayo. Panyero, amo masana ka kasta. Uray asino ti ayatan ni Misty. Awanan yaman na kanyak. Tinapatag ket agbalin kumamatan ana ulimak ti biyag na. Kasano nga rodan ti negosyo nga intalag mo kenkwana? Una na binilin nanti sekretaryana. Ang amamunak matan. Isuanas ken apakibiyagak lata ti negosyo. Kabayatan ti kaadda ni Misty iti bakasyon. Anya, Dan. Magustuhan ka di iti pagdagusan ta? Kabayatan ti kaadda ta dito'y alugar? Oh, adda ka di parikot? Apay ang nagsanaay kay tinaunag? Pampanunutik ngamin ti negosyo yo. Nasaysayat la ko man no nagbati aklangan. Anya? Anya nga tano agsubli aklangan, Misty. Laglagi pamdan. Naipakada kon kin ni papati amin. Ti amuna kat nagbiyahitan anapan nagbakasyon. Iti ka nitong agsubli kay Jay. Sigurado nga agatap ni papa. Kat posible ang mabulilyaso ti plano. Iso ang mabalin ka di, Dan. Di mon panunutan ti may papan iti negosyo. Ngamin,
Saan amaan ano dayjay? Nadnadlaw ang nakalidliday ka, Caridad. Amom, no masursurom la kumaapunasan tigura di tapusom. Masiguradok amagunod mo ti talinaay ti biyag akal kalikaguman ti asino man. Manipod linokonak. Awanan ti talina ay ti biyag ko, amado. Caridad, Naimbag ko mamat no iti babae akas matlaang kada tayo. Ngamsahan, mamirmiraot jay tinutupam. Kat day tati kasakitan para kanyak. Nailawan ka lang arutan. Iti pa'y may sa akas iti day jay asalome. Mamirmiraot. namin ano na nagkidawak iti pamakawan kan ka, Caridad. Nga maging gayta, day tapay lang ti isidir mo kanyak. No amom la kumatipod no. Anya apud no. Anya ti kayat mo asawan, amado. Awan, Caridad. Lipate mon, tinadakamat ko. Nagagat ni Albert anya, nana si Mang. Agasam, nagsapa nagrobot itay. Naskan latangamin nga si kaso na tinegosyo ti pamilyada. Ay nalay ka, no amom lakuma. Ubing pailaang ni Albert, talagaan na singpat kan nagagutan. Nana, Nagbalinlaang mat analokon ni Albert kat. Idi kanayo nun nga aga padagiti agasawa. Gapo iti pan nakailawan ni Senyor Amado. ha, Agam idi pailaang. Amukon no anya tipod no. Diyak la nagtagtagari. Tadyak kayat ti makibibiyang. anya? No kasta, amamuyo ti nakailawanan ni Papa Amado? Saan balasang ko? Ngam amok no anya ti pudno. Kat amok nga awan ti basol ni Senyor Amado. Ta saan apudno alino ko na ni Senyora Caridad. Anya? Day tati agpaiso, laika. Nagtalinaed anapudno ni Senyor Amado ka ni Senyor. Kat saan apulos ang nagbasol iti panaki kamalala. At dagayam dito'y dagiti agkakapateng a dokumento. May papan ka dagiti sanikwami. Apay nga da dito'y dagito'y. Rumbang kumaan na ilembang dagito'y iti lugar asa na makita. Wano maamuan ti asino man. Aniya ti kayat asawen da ito'y. Apay anaklaat ni Don Fausto. Gagayem, di yuliwayan adenggen ti upatlangen apaset ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria ken itimet direksyon June Rebutazo. Musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti NPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.